Halleluiah. Tuni lawpna mana tawh hong tung hun hong lapte Topa'n thupha hong pia ta hen. Sia Khai cih dan le a masa le a nung kibang lo ding hi. Tuni in ah Topa in ah i pawlpi a ding in ah, i pawlpi a ding in ah, innkuan ah i nosuah nading, nupa kal ahi zongin ah, i tate tawh kikal ahi zongin ah, a lem lo kiukiute Topa'n tu tungin ah hong lemsak ding hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in ah eite lakah na hong sem ding a, tuni in ah nidang in ah innkuan in hun a bawl khawm thei lote hun bawl khawm dingin la hong sa khawm ding ta hi ve. Halleluiah. In ah innkuan ah kikhawm pai thei khawm lote hong tu in ah, tu a kipan ah Topa Kha Siangtho hong lawng ding, hong pai khawmsak ngiat ding hi. Tua upna tawh Topa pahtawi in, tuni in ah tua upna mah tawh tuni in ah i pawlpi ah lal ngiat ding hi. Tu tuni in ah siapate nupa tawh thupha tampi tak sang sawm ding hi. Vekpi in dingto khawm ding hi. Lamdang lua aw, lamdang lua sa, liangvai kei a ding. Na lam hong hong no siang ta, nuam ta vive ding ta. suan in, tutate va suan in. Biakinn lam hong pai ta. Ngaihmel a hoih semsem. Halleluiah. Hoih semsem. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu. Innkuan sung om ciang. Halleluiah. Innkuan a Kha Siangtho hong leng. Amen. Nu le pa zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm le, buaina la om nawn lo. Thangpah lau. Thangpah lau, Kha Siangtho hong leng, Kawlgam hong phong ding in. Vangliatna ding mikna khut tawh, tuailai teng hong man ta. En vel hia lai khangnote, en vel hia lai khangnote. Biakinn ah hong lam ta. Halleluiah, upna tawh sa ziahziah ni. Mangthangsa, i tate ai del le. Aw Jesu, Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang. Nu le pa zong la sa khawm ta. Halleluiah, tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm thei le. Halleluiah. Buaina la om nawn lo. Lamdang lua. Lamdang lua, aw lamdang lua sa, liangvai kei a dingin. Na la khitui hong nusiat ta, luatna vive ding ta. Hong itna tel semsem le, nuamna khitui hong luang. Hauna sa manpha lo. Nopna kei a hi ta. Halleluiah. Aw Jesu, a Kha Siangtho. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang. Nu le pa zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm le, buaina la om nawn lo. Kitot kiselna om nawn lo. Kitot kiselna om nawn lo. Nuamna vive ding ta. Kha zong hong nuam. Kha sungah bual khawm ni. Halleluiah. Nu le tate masuan in, biakinn ah pai khawm ta. Kite upna hong tam semsem. Na kimuhsan un la, ngaihmel a hoih semsem. Halleluiah. Aw Jesu, halleluiah. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu. Innkuan sung om ciang. Amen. Nu le pa zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm le, buaina la om nawn lo. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang. Nu le pa zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm le, buaina la om nawn lo. Topa om peuh leh mun khempeuh nuam hi. Halleluiah. Topa a omte dingin bangmah hauna hi. Itna a zongin a lian semsem. Zawnna a zong hauna thupi pen Topa mite a ding. Nang na omna nuam, nang na omna nuam hi. Topa aw, ka siang vua hong om hi. Nang tawh tawnin pai leng bangkim mah muanna Topa na omna nuam hi. Lemna le muanna tamzaw Topa a neite hi. om kei ei Topa. Hinna khempeuh sangin na manpha zaw. Topa na hong om ciang. Topa na hong om ciang. Halleluiah. Nang na omna nuam Topa. Nang na omna nuam. Nang na omna a nuam hi Topa aw. Ka siang khua hong om hi. Nang tawh tawnin pai leng bangkim ah muanna Topa na omna nuam. Topa a omte dingin. Topa a omte dingin bangkim ah hauhna hi. Hauhna hi, halleluiah. Itna a zongin na lian semsem. Zawnna a zong hauhna thupi pen. Topa a neite a ding. Halleluiah, nang na omna nuam Topa. Nang na omna nuam, nang na omna nuam hi Topa aw, ka siang khua hong om hi. Lemna le muanna bang zaw Topa a neite hi. Halleluiah. Muanna le kidanna om ngei lo. Ei a ding i gam a ding damna. Topa hong om ciang. Halleluiah. Tua Topa muak ciang. Nang na omna nuam, nang na omna nuam hi Topa. Innkuan sungah tua Kha Siangtho, tua Topa muak khawm hi. Halleluiah. Nang tawh tawnin pai leng bangkim ah muanna Topa na omna nuam. Sum le pai hauhna pilna siamna. Sum le pai hauhna pilna siamna le sanna pen. Manna ding om kei ei Topa. Manna ding om lo na om lo ve. Hinna khempeuh sang a manpha zaw. Topa Lemna le muanna gam zaw. Lemna le muanna gam zaw. Topa a neite hi vawh. Halleluiah. Muanna le kidanna om ngei lo. Ei a ding i gam a ding. Ei a ding i gam a ding damna. Topa a hong om ciangin. Nang na omna nuam, nang na omna nuam hi Topa aw, ka siang khua hong om hi. Nang tawh tawnin pai leng. Nang tawh tawnin pai leng. Bangkim a nuam hi Topa. Bangkim a nuam hi Topa. Sum le pai hauhna. Sum le pai hauhna pilna siamna le sanna pen. Manna ding om kei. Manna ding om lo na om lo le. Hinna khempeuh sang manpha zaw. Hinna khempeuh sang manpha zaw. Halleluiah. Topa om le nuam e. Topa om le nuam e. Nang na omna nuam, nang na omna nuam hi Topa aw, ka siang khua hong om hi. Nang tawh tawnin pai leng bangkim a muanna Topa. le pai hauhnate sangin, Jesu a muanna, a muanhuai penpen, a mang thei lo tangtawn go hi. Jesu deih pen in bang dang teng sangin, amah mah. Halleluiah. Jesu deih pen in muanhuai penpen hi. Jesu kei ding deihhuai pen hi. Leigote bei thei, leisiamna mang thei. Leigote bei thei, leisiamna mang thei. Jesu zaw tangtawn in. Halleluiah. Tangtawn in a om. Mihing muanna zaw. Mihing muanna bangmah lo hi a. Bangmah lo. Halleluiah. Angel tungah limkip lo bang hi. Deih pen in bang dang teng sangin, amah bang deihhuai dang om lo. Jesu deih pen in muanhuai penpen hi. Jesu kei ding deihhuai pen ahi. Jesu deih pen in. Jesu deih pen in bang dang teng sangin, amah bang deihhuai dang om lo. Jesu deih pen in muanhuai penpen hi. Jesu kei ding deihhuai pen hi. Jesu deih pen in bang dang teng sangin, amah bang deihhuai dang om lo. Jesu deih pen in muanhuai penpen hi. Jesu kei ding deihhuai pen ahi. Phat ding na kilawm hi, pahtawi dingin, khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat un. Phat ding na kilawm hi, pahtawi dingin, khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat un. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Nang na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi, ko tawh hong mawhkhawm lamdang hi. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi, ko tawh hong mawhkhawm lamdang hi. Phat ding na kilawm hi, pahtawi dingin, khut siangthote lamtosa in, na min siangtho hong phat un. Phat ding na kilawm hi, pahtawi dingin, khut siangthote lamtosa in, na lian, nang na lian. Nang na lian, nang na lian, nang na lian. Na lang khempeuh sang na lian zaw. Na deihhuai, na deihhuai. Na deihhuai, na deihhuai Topa. Oh, en lawm lua ciai Topa. Deihhuai lua ciai Topa. Deihhuai lua ciai Topa. Deihhuai lua ciai Topa. Oh, hong deih in Topa, hong deih in Topa. Na dang khempeuh sangin nang kong deih zaw hi Topa. Oh, nang deihhuai lua ciai, deihhuai lua ciai, ithuai lua ciai, ithuai lua ciai. Halleluiah. Hong nusia ngei lo Topa. Hong cingkhial ngei lo Topa. Hong okhial ngei lo Topa. Aw kote, na khekhum na khephung kong pau ciang Topa, hong nungngatsan ngei lo Topa, tuni na maipha kong zong uh hi Topa. Ka innkuan haksatna, ka van gikpi uh tawh Topa na maipha kong zong uh hi Topa. A dang mun dangdangte tawldamna om kei Topa, tunin Topa nangma khephung bek a tawldamna. Tunin Topa nangmah in Topa a lamdang, a lamdang, a lamdang in Topa na nong sep ding lam Topa ka phawk uh hi, ka um uh hi, ka muang uh hi Topa. A lamdang in Topa keimah hong suaktasak in, a lamdang in Topa na tate hong suaktasak ta in. Kote tunin Topa nangmah awnem khat teitei tawh hong ciahsak ta in. Halleluiah, halleluiah, ka lungsim kongkhakte kong hon uh hi Topa. Tunin Topa nangmah bek Topa kong focus uh hi. Halleluiah. Thu dangdangte, thu dangdangte, thu dangdangte sangin Topa nangmah kong deih zaw uh hi. Ukzawhna vangliatna khempeuh nang kong pia uh hi. Minthanna khempeuh nang tawntung ta in. Jesu min tawh kiapin thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Kua le ngoi na kinawhsiat dih vo le, Topan tawldam nang pia na kici dih vo. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah sun sung teng zong nasia mahmah khin maw. Sun sung angkelte zong nakpitakin ah lungdam. Zing ciangin ah, sun in ah zong, inn veng ahi zong zawn lai ni-in ah mawtaw pai nang a nei lo i om a ahih leh, singpi zong kisam thei hi cih tua hih lai panin ah hong pulak nuam ing ei maw. Topa in ah thupha hong pia in ah tuni sun pen naupang teng tawh zakim kipha in ah tha kingah cihtakin kingah hi cih tua masa in ah hong pulak nuam ing ei. Zing ciangin ah nai 9 le a langa tun sawm ngiat ni in ah, nai 14 a, tuni zong nai 14 a kipan thei. Zing ciangin ah zong nai 14 mah a kipan thei ding, kipan kik ding cih tua pulak nuam hang. Tua tak ciangin ah zing nitak ciangin ah, i vengte midangte zong zawn lai ni in ah a tam theithei pai zawh nangin ah, koi na veng lamate na nawhsiat inla, zing ciang khat bek tunpih ni aw na ci dih aw. Halleluiah. Amen. Zing ciangin ah hih sang tam zaw ding. Zing ciangin ah, thai ciangah lo kuan om nawn lo ahih ciangin ah, pelh lo zing ciangin ah, kitam zaw ngiat ding ahih manin ah lungdam hang. Tu sunga Topan hong ompihna le i sin thute le tate vai ahi zong, nupa vai ahi zongin ah, na dotnop uh khat papo i siate pen amau kihong ngiat ahih manin ah, tuate hong pua unla, hong paipih unla, siate kiangah zong i lungphatmawhnate dong ngiat ni cih tua hih lai mun panin ah zong hong pulak nuam ing ei. In ah, ciangin ah a lema ahih leh Monday ni zong Glenpool mun thakah sun langtang, hong pai zo zahzah tawh i ci diam, ahih kei leh siate in ah nupite bek hong ci hiam khat maw, tua zong, lunggulhna om lai maw. Inah tuate sungah zong Topa nong tonpih nanginah, Topa Kha Siangtho nong ompih nanginah, thu ngen lai ni ci. Zing cianginah i kipat hun pen nai bang zai ta? Nai 10, i tun hun pen 9 le lang maw? 9 le lang pan pai pan lo in 9 le lang a tung inah i siapa pen en ngak sitset ding cih tua. Company i kuan cianginah nai lap lo ten bang ngah i ta? Ei zong Topa sungah puai ngah nuam maw, ngah nuam lo? Ngah nuam maw, ngah nuam lo? Puai ngah lo ngiat dingin a kithawi ni maw? Inah zing ciang inah tua tak cianginah, naupang pen, tuni ong kepsa hawmnu ong dingsin a khutbetna pe dih ni, lungdam ngiat hang ei maw? Auh ziahziah inah naupang kileh om nawn lo maw, nopci taka nuam maw? Zingsang ciang khangnote zong volunteer khat le nih om lai le zong, ong huh lai un cih pulak nuam ing ei. Tuate nu le pate zong i tate tawh pai lel un cih maw? I biakinn sung ahih maninah patauh om lo. I biakinn sung Topan ei a ding ong piak ahih teh suakta taka i tate uh le tai ziahziah a hanginah i tintan a nawngkai loh nanga khangnote volunteer kipia ahih man nakpi takin a lungdam. Tu inah i siate nih muak pan ding i sia hi ve. I siate nih Sia Pau Pu le Siamah Dimnu, Sianu Dimnu maw, ong ding hen aw, khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni ei maw? Lungdam ngiat hang ei. Inah Topan thupha ong piaksak ta hen. Den ciangin amau nupa inah hun ong la ding hi inah, tintan dana ong paipih nop a ong dot nop leh zong amau thu, thungetna ki-apna ong sam nop leh zong amau thu, sermon dana ong pai nop leh zong amau thu, tua kipan inah i siate samkhawm nuam hi hang. I siate ong pulak ding thu za nuam maw, za nuam lo? Za nuam ngiat mate, kei tua teng kong pulak sang za nuam zawng hi uh cih cih tua ong pulak nuam hi ngei. Hai le nguai, i vekpi inah dingto lai ni khatvei, siate sam ding hun khempeuh a man siate inah uttan, tintan danin ahi zong amau piak nop bang amaute inah hun ong piak ziahziah zawh nanginah amaute sam nuam hang inah, Halleluiah nga vei awng khawm inah tuate siate amau nupa amau i kigin dan inah ong zattoh nan amaute samtawng inah Halleluiah nga vei awng khawm ni. Khat, nih, thum, i khutte lam khawm ni. Halleluiah, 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 halleluiah. A ngaihzaw in halleluiah. Amen, amen, amen. Lai Siangtho hong sim suak phot ni ngei leh. Inah, tuni tak inah, tu zing lam inah, i hun zatna ah Johan a lian 2-na sung na en khawm ih man inah, tuni takin zong khatvei mah na en kik ni inah, Johan a lian 2-na a neu 1 pan inah 11 zo hong sim ning inah, Pasian kammal a lamdang mahmah pen khaici tuh bang hi in, ei a lei hoih hi nak leh a khaici pen i tungah hong bang pah e maw? Inah, suang tunga tuisun bang lo ding inah ei kihon nak leh Topa kammal i tungah hong bang ding inah zong po ding hi maw kei. A lian 2-na neu 1 pan inah 11 zo. Tua zawh ni nih khit ciangin Galilee gam Kana khua-ah mopawi om a, Jesu nu zong tua pawi-ah a om hi. Jesu le a nungzuite zong tua pawi-ah a kisam hi. Tua muntak ka thulu a kong lak hi inah, Jesu na sap leh, ci e kei leh Jesu na cial leh maw? Jesu le a nungzuite zong tua pawi-ah a kisam hi. Lenggahzu a bei ciangin Jesu nu in, "Lenggahzu om nawn lo hi," ci-in Jesu kiangah a gen hi. Tua ciangin Jesu in, "Nu aw, bang hangin lunghimawhin hong ko na hi hiam? Zenzen na hi hiam? Keima hun tung nai lo hi," ci-in a dawng hi. Ahi zongin Jesu nu in nasemte kiangah, "Ama hong gen bangin na gamta un," a ci hi. Jew mite in biakna ngeina kisilsian nading ngeina a nei uh ahih manin tua lai-ah tui tambawng guk, tambawng sagih bang a ta thei thambelpi guk om hi. Jesu in nasemte kiangah, "Tua thambelpite sungah tui a dimin koih un." Lai Siangtho khenkhatah dimsak sitset un, to the brim, ci ci ciate ve. Dimsak sitset un, ci hi. Tua ciangin, dimsak sitsetin a koih uh hi. Tua ciangin Jesu in, tu-in tui pawi ukpa a suak unla, a zuphungpa kiangah va paipih un, a ci hi. Amaute in tua mah bangin va paipih uh hi. Zuphungpa in lenggahzu a suak tui a cep ciangin, tua tui sunga nasemte in a theih hangin, koi pana kingah ahi hiam ci-in thei lo ahih manin, zi neipa tangvalpa samin, midangte in lenggahzu a khumte hawm masakin nei-in, mite in a kham khit ciangin a ngeinate a hawm uh hi. Ahi zongin nangmah in a khum pen tu dongin na sit lai hi, a ci hi. Jesu in na lamdang a bawl masak pen Galilee gam Kana khua ah Pasian pianza a neihna kilang nadingin a nungzuite in amah a um uh hi. Pa Pasian in a kammal tuni taka i sim thupha hong piaksak ta hen. Na tu kik uh le. Nitak pen sermon bang pian in a gen ni in a, kong gim pian uh leh, nitak kik ciang zong thusin bang pian khawng paipih kuk zong om kha thei in, bangbang hi leh tutung kong zinna ungah hih lai pen ka sik masakna pen uh hi in pawlpi maw. Tua Soul Care Retreat hi a siate tawh ka neih hang un ah a pawlpi kong sik masak pen uh ahih manin, Topa hehpihna thupha hih pawlpi sungah om den ta hen. In ah Topa Jesu hih Johan in a ngim pen, ama ah a ngim pen, Jesu in Messiah, Messiah hi cih a ngim hi in ah, tua a gelhna ah zong na lamdang tampite, lungdamna thu dangte bangin na lamdang tampi gelh se loin, a hiang a kisam pha mahmah Messiah hihna i kimuh nadingin Topa in na lamdang a bawl bangzah hiam gelh a, tuate lakah a masa pen hi in ah, tua pen tuni takin ah na na enkhawm ding hi hang. In ah, hih bangin na hih leng a pai hiam aw? Ok, pai mai. Hih lai-ah Gary Thomas in ah amah laibu gelh mi hi in ah, kitenna, The Marriage cih hiam khat a gelhna pan a kong lak hi in ah, hih lai-ah bang gen hiam cih leh, kitenna nu le pa, zi le pasal, ahih kei leh innkuan manpha, Khristian nupa manpha pen a kimu tawm hi lo in ah, eimah in i bawl hi ci maw. Eimah in ah i bawl hi in ah, eimah in ah i hanciamna tawh nupa i sepkhop tak ciangin hong piang hi a ci nuam hi in ah. Tua mah bangin hih lai-ah Ruth Bell Graham in ah, A Happy Marriage, a lungdam innkuan, a lungdam kitenna pen bang a hong piang hiam cih leh, mawh nei mi nih Pasian maisakte in ah, a kimaisak toto theite ahi uh hi ci in ah, mawhna ciamteh lo a, Pasian in ciamteh lo a hong maisak mah bangin ah a kimaisak totote hi ci in ah a gen a. Hih lai-ah tua Dave Willis pen Focus on the Family a sem hi in ah, amah in bel Great Marriage, a thupi mahmah kitenna, ahih kei leh nupa nuntakna pen accident khawng a hong piang hi loin, kamphat man a hong piang zong hi se loin ah, a hiang hun i kipiak tangtang khawng, i kimaisak tangtang khawng, i ki-it teitei khawng, ahih kei leh thungetna tawh i hanciam teitei khawng, i kizahtak tuahna khawng, tua le zi le pasal kikal a bangmah in ah a khen zawh loh ding a i ki-ap tuahna, ahih kei leh i kiciamna tunga dinkipna tua kinga hi ci. Tuni takin ah hih kitenna tawh kisai a thu hong gen masak sawm ka hih loh hangin ah, i ngimtak pen Jesu nang vai-ah, no innsung vai-ah, nangma mimal vai-ah Jesu na sap leh bang piang ding hiam cih lam a ngim hing. Khat veivei i cihmawh mahmah tak ciangin ah, Topa aw kici tangtang sam ahi ve. Ahi zongin ah i cih theih pian ciangin ah Pasian pen mawtaw pei a tap bangah a siat zenzen leh ci-a, a mawtaw pei dang khat a nungai puak lingleng dana Pasian pen kikoih thei a. Ahih kei leh Kawl lukhu bangin ah guah hong zuk bek cianga zat dingin kikoih e maw. Buaina hong pian bek ciangin ah sam tengtung in ah, a iang i hamphat nop i sak, tua khawng ciang Pasian mah a kihel tangtang ding a kisapna. Tua hi in ah tuni in ah i gen nop a thumapi ah Pasian a sam tangtang, a delh tangtang innkuante le a sam vet lote a khang tangthu kilamdang hi. Hong kilamdang teitei ding hi. Na nuntakna uh zong kilamdang ding a, amah a delh tangtang innkuante pen Topa Pasian mah in zong delh tangtang hi. Bang hang hiam cih leh Pasian nai un, tua hi leh amah in note zong hong naih ding hi, a ci Jakob a lian 4 a neu 8na ah tua kammal siksan in, Topa a naih tangtang innkuante pen Pasian mah in zong naih tangtang e. Tuni in ah ei khang khat khawng, ahih kei leh kum 10 khawngah hong kilamdang pah henhan kha lo thei. Ahi zongin ah Pasian tawh a kizom taktak, a na naih tangtangte mah tua thupi hi cih tua a gen nuam hi hang in ah, hih lai-ah Topa Jesu in tui lenggahzu a suahsakna thu, hih pen bang dinga hih in ah, Johan in ah na lamdang bawl masak penpen kitenna tawh pan hiam cih leh, Eden huanah kitenna na na om a, Pasian pen a pastor na na sem a, Pasian in ah tua Evi pen Adam i lumah hong thawhtohna ah amah in ah na na tonpih in ah tua kitenna masa pen na na piangsak hi. Tua mah bangin i Lai Siangtho sungah Mangmuhna ah kitenna lianpi tawh leitung tangthu mopawi tawh Topa in ah, ama, i Lai Siangtho sungah mopawi tuuno, zipipa mopawi tawh tua bangin ah om ding hi ci hi. Tuni in ah hih lai-ah Mary pen ama thu kigen kha a, a hiang Joseph tangthu kigen kha lo hi. Bang dinga Joseph min pha lo hiam cih leh, Lai Siangtho siamte in ah Joseph pen tua Luka lian 2na Jesu tawh Mary tawh Joseph in ah tua Paikan pawi zanga a va pai uh Jerusalem ah hong kileh lama tua Jesu pen na tam in ah tua hong zon kik uh, tua zawh bang kum bangzah dam hiam kithei lo hi Joseph pen. Hi leh zong hih lai-ah a kician mahmah khat pen Joseph tangthu om nawn lo ahih manin ah Topa Jesu in na lamdang hong bawl taktak khawng, ahih kei leh na hong sep taktak khawng ciangin Joseph pen om nawn lo hi ding hi ci-in ah kingaihsun hi. Tuni in ah hih na lamdang bawlna pen a umte a dingin, a muang ngamte a dingin maw, Topa in ah ei nuntakna ciatah na lamdang bawl thei hi. Hong bawl ding hi maw. Khat veivei bawl mah inteh mi tungah ci kei uh. Kei tungah hong bawl ding hi ci ngam leu cin maw. No a hampha hi lele. Mi a dingin a bawl Pasian aw, hong paisan ken migi Topa, midangte kiang na ban bangmah kei hong kheng ken i cih nak leh ei tungah hong piang e maw. Tua hi lo a eimah in ah pai lel dinga, paisan lel dinga i koihkhak leh Topa in ah hong kheng toto takpi hi. Hih lai-ah tuni-in tawmcik khat i gensa hi in ah, hih lai-ah zu kicing lo, lenggah zu kicing lo cih pen amau a dingin maimialna lianpi hi a, maizumna lianpi hi a, nopmawhsa mahmah dinga, a hang bel a tanu teng in ah bangcih ding ci ngengngang ding uh hi. Bek loin, a tua zipipa, zineipa bangin ah thei kha leh ka laihsai, hih bang dingin ah, bang dinga a lenggah zu kicing deuh na vaihawm zo lo hi a ci-in ah ngaihsutna nei ding uh hi. Tua a kicing lo pen lungdamna kicing lo, maimialna tampi om theihna, ahih kei leh mite in zong amau gensiatna, bek loin i kiten ni pawh aw cihcih ding khat in ah a piang thei lak panin Topa Pasian in, Topa Jesu in tua muntak pen maimialna hi nawn loin ah nang a tawp dongin a khum pen na nei hi cih dingin bawlsak e. Ute naute, tuni-in zong i nuntakna tua maimialna i cih pen Asian-te tawh kituak mahmah hi. Mikangte khawng tua maizumna, shame culture hi lo ahi ve amau pen. Amau pen tua guilt lamah maw, lungsim natna, lungsim a banga buaina khawng tawh kinaih mahmah in, ei a pen i lungsim natna sanga i maimial ding khawng kilau e maw. Tua ahih manin ah tunin tua banga lungdamna kim lo, an ne kim lo, dawn ding a kim lo, mi hong pai gilkial, tuate in ah a ngah kim loh tak ciangin maimialna lianpi om hi. Topa in ah, Topa Jesu in vantung panin zong lenggahzu kiasak thei a, ahih kei leh beel sungah lut voh ci leh zong lenggahzu kidim thei a, Topa in ah a lamdang mahmah pen amau kianga van omte zangin na lamdang bawl hi. Tuni-in ah 5000 vakna zong Topa Jesu in van panin khomun manna nidanga Israel-te tunga a kiasuk zel pen tun zong kia hen ci leh kia thei ahi ve. Ahi hangin khomun tawnnga amau khuta om, naupangpa khut sunga om, ahih kei leh ama bek sunga om ngasa tawn nih amau neihsa zangin Topa in na lamdang sem a, hih lai-a thambel gukte ahi zong khiasil nadinga a kizang tua tui, tui siangtho maw, tui nin maw thei khang, tuate Topa in ah dimsak un ci. A lamdang mahmah khat pen, "Nu aw, ka hun tung kei," a cih zawh ciangin Mary in pai-in nasemte kiangah, "Ama hong sawl bangbangin na sem un," ci sese. Mary in tua Jesu in ka hun tung nai kei a cih hangin ah na lamdang khat sem ding hi cih upna nei ahih manin ah bang hih hiam cih leh tua nasemte kiangah hong sawl bangbangin na sem un ci-in ah Jesu in hih thambelpi guk pen tui tawh dimsak sitset un ci. Tuni-in ah Topa in ah na lamdang a bawl ciangin ei neihsa teng mah tawh bawl ding hi. Van khawng pan hong kiasuk laulau ding na hi nawn lo a, i huan haite pan hong piang thei a, i innsung neihte pan hong piang thei a, eima nuntakna ah nang siamna khat tua mah zong a lamdangin hong zang thei a, ahih kei leh i innsungah i tate nangawn zong na lamdangin hong zang thei a, tuni-in ah i tate khawng a lamdangin Pasian zat dingin ap ngam leng Topa'n zang ding hi lel e. Tua tui khiasil nading leltak, ordinary maw, a mawk a, a kizang thei, a cihtak vet lo, tua khiasil nadinga, tui dawn ding hi lo, khiasil nadinga a kikoih tua tuite pen Topa in zukhum pen a suahsak theih leh ei a dingin zong Topa in ah na lamdang a bawl thei, a bawl ding Pasian hi. Tuni takin ah tua tawh kisai bangzah hiam gen nuam hi a, hih lai-ah Topa sam, Topa cial cih pen a thupi mahmah ka sak bangzah hiam om in ah, Abraham in ah Moreh tawsaw sing nuai-ah Sekhem ah a om lai-in ah, puanbuk a zak lai-in, khua a lum hi ding ven, tawsaw sing nuai-ah puanbuk a zak lai-in khua dak a ci hi ve. A Lai Siangtho na et uh leh, "He lift up his eyes," ci ci ciat e. Amah dak to a bang mu hiam cih leh mi thum lampi a pai mu hi. Tua mi thum lampi a paite amah in va tai in ah, tuate mai-ah khukdinin, "Pute aw, na maipha ka muh leh ka inn uhah na khe hong sil unla maw, tawmcik khat sunsiah hong ne un." Ute naute, tua invitation, tua sapna a bawl penin Abraham tangthu khel ahi ve. A pai ngeina hi ven, pai ta ve ci lo. Amah in tua a sap pen in ah, tua mun takah bawngno go, Abraham in zong mehhuan siam ahi tam maw? A nungzuite kiangah, bang a, inn nasemte kiangah bawngno tha hong go, hong la unla, sun an sunsiah tun ni, sunsiah nesak ni. Tua an nek zawh ciangin ah Pasian in Abraham kiangah, Sarah in kum kik ciangin hih bang hun in ah nau nei ding hi. Ute naute, tuni in ah tua ankuang siksan a sapna pen uh ahi ve thupi. A sapna pen ahi ve. Pasian tua Sodom siasak dinga, Sodom a mei tawh Sodom hal dinga a pai lai pen, Abraham in ah an vak hi. Tua hangin Hebrew laigelh in ah bang ci hiam cih leh, nidang lai-in ah, nidang lai-in mi siangthote in ah amau theih lohpi in ah vantung mite zin tun hi a cih pen tua tawh tua ngim a kigelh gige hi. Vantung mite zin tun hi, vantung mite an vak hi. Tuni in ah tua Abraham in ah, pute aw, ute naute, lei na et tawntung leh na kim na kiangah Pasian pai, vantung mite pai mu lo ding nei ve. Ahi hang Abraham a khuadak manin ah mu hi maw. Dak to hi, lametna nei hi. Tua a dak toh tak ciangin bang mu hiam cih leh Pasian le ci ni in ah vantung mite a pai mi thum mu hi. Tua mah bangin hih lai-ah Topa in ah, Topa Jesu a khatvei ama tangthu, amah a kisapna, amah pen mopawi a a kisapna, tua hih lai-ah mu hi hang. Tuni in ah tua mah ngim in ah gen sawm hi hang. Jairus in a tanu si ding, si dektak laitak pen, ute naute, Jairus pen synagogue a lian pen a ukpa hi a, synagogue a ukte khawng in ah Jesu tawh kisai peuhmah lo hi. Thupi kisa uh hi, lian kisa uh hi, mite tungah leng kisa in ah, hih lai-a Galilee gam pan a maw, thugenpa khat, nungzui zong nga man leltak khawngte zuih pen tawh, tua pa mai-a khukdin a, Jesu kun dingin ah ama lungtang sungah na tampi kisem khin cihna hi. Amah in ah ka tanu gim mahmah in ah a damsak nading kong ngen hi, si dektak hi. Topa Jesu in hong pai ning ci. Tua laitakin amah a tanu zong si khin e maw. Ahi hang a sap manin a tanu hing kik ahi ve. Ute naute, tunin i tate ban nawn lo a cite a dingin na sap ding uh ahi ve. Nang ban kei mah ni teh, kheng khin ta mah in teh. Ahi hang Jairus in ah a si dektak a tanu a cih nading theih nawn lo ciangin Jesu a sap manin Topa in nungtasak e. Pasian in lap loh cih nei lo hi. Pasian in ah nuntakna peuhpeuh a khel ding tak ciangin ah ama vangliatna i muh theih nadingin ei lam panin lamet nang a om nawn lo pen lametna kongpi suaksak gige hi. Tua ahih manin tuni takin ah Jairus inn sung en in maw, Jairus inn sung i et tak ciangin amah bangzah takin banga a siampi puan maw, ahih kei leh synagogue ukna puan tawh va pai khikhe in, hihte khawngin bangmah hi nawn kei. Ka tanu si ding le sih nading pen hihte khawng tawh zong kisai kei. Jesu a damsak thei tua pa kiangah ci-in a va sap ciangin Topa in ah tua a tanu nungtasak kik a, damsak kik ahih manin le Mary le Martha te in ah a sanggampa uh Lazar a dam loh zasak pah e. Sam pah uh e, ko pah uh e. Ute naute, mihing lam panin ngaihsun leng Mary le Martha te a lungsim uh ah bangci a nidang a i an hong nene a, i inn ah hong giakgiak a, tun i sanggampa si dektak cih hong delh pah vingveng ding sa hi ve uh a. Topa in delh pah mah e, a lungsim in ah. Ahi zongin na lamdang bawl nuam ahih manin ah amah in ah ni li zekai hi. Ahi hang Topa zekai ngei lo hi. Mihing lam pan a zekai a bat hangin Topa zekai ngei lo hi. Tua i Pasian pen tunin nang le kei Pasian hi maw. Tua ahih manin tuni takin ah Topa Jesu na sap leh na Lazar ni li a kiphum khin zong hong tho kik ding a, Topa Jesu na sap leh Jairus inn sunga a tanu si khinsa zong hong dam kik ding a maw. Ahih kei leh Topa na sap leh Abraham inn sunga ta nei lo a kum 100 ahi ding hi ta, tua Abraham pen kum 90 ahi Sarah in ah nau paisak a, mihing lam panin a pian nading om vet lo Israel suan ding Abraham sung pan, Sarah sung pan a piangsak tua Pasian ahih manin tuni-in ah Topa tuni takin hong sam ing ei. Maw, hong sam ing ei. Ko inn sung a dingin hong sam ing ei. Kei a dingin hong sam ing ei, ci thei leng bel Topa in ah ei hong pelh lo ding ei ve. Midangte kiangah a bang Pasian pen, Ei inn sungah hong bang bek hi loin, ute naute, hong bang bek dingin sam kei o. Teektangin hong om in ci o. Ko inn sungah nang ka Topa hong hi un maw, nang ka Topa hong hi in ci-in ah i sap ding hi. Tua thu li thu nga khawng tawh hong gen sawm ing in ah, ua lam hong kawk ning maw. Okay. All right. Khatna, Topa i sap leh a phattuamna. Amah in ah na lenggahzu, na buaina tak pen amah tua hong kihel ding ahi ve. A damsak ding a. I buaina sungah Topa in, tua ci-in a om ve ua cih hi lo-in ah, hua lai-a zu om nawn lo, dawn ding om nawn lo, maizumna a tuak, tuate inn sungah Topa a kisam manin amah, tua a buaina tak uh pen amah in ah na lamdang a bawl nadingin zang ahi ve. Ute naute, leh gen leng, Topa in ah na lamdang a bawl nop manin ah lenggahzu a kicing lo ding gelkholhna nei ahi tam leh cih leng, Topa in bang dinga natna hong tungsak sese a, Topa in bang dingin sum le pai haksatna hong tuaksak a, Topa in bang dingin i phut ngei loh haksatna tuamtuam bang hang tuaksak hiam? Ama vangliatna i muh nading hi gige thei. Maw, tua ahih manin ah khatna, Topa pen i haksatnate ah hong kihel nuam, hong kihel thei tua Pasian hi. Tuni takin ah haksatna nei lo i ki-et ciangin ah, uate khawng en leng haksatna nei ngei kenteh i cihte khawng hoih tak hopih leng maw, haksatna a hau mahmah na hi ei ve ua. Tu nai-in ah India, Bangalore ah India te a hau mahmah, hua Saudi Arabia khawnga company nei, tua ciang hiah Qatar khawngah inn, hotel lianpipi nei khat pen Bangalore ah amah le amah a thau tawh kikaplum ei. Amah le amah kikaplum ei. Bang hangah kikaplum ahi tam cih kuaman theih lo. Ahi zongin upmawh thu ah a sum muh ding zah, a sum met pen metsa nawn lo hileh kilawm cih bek a, a thu om ahi. Tuni-in ah sun thusinna zong Japan gamah nungkum in ah mi 40,000 tang khawng a si om in ah, tuate pen amau khat tang kisa, lungzuang kisa, hopih ding nei kisa lo, loneliness tua hanga si hi a ci om ahi ve. Tulaitakin Google ah en le uh cin, leitung bup ah suicide a sang penpen South Korea ahi a sang penpen mawk ahi ve. Korea pen Khristian na a hat mahmah i cih laitakin a Khristian lo sungah suicide, amau le amau kithahna sang mahmah hi. Bang hanga sang ahi tam cih ngaihsut huai mahmah hi. Korea-te pen tu laitaka maivun bawlna, plastic surgery pen ah leitung bup ah a sang pen hi a. A nak khawng uh lamdangsak, a mitkhu khawng lamdangsak, a biang khawng. Tua plastic surgery pen mel le puam puahna ah sang lua mahmah ahih manin ah hoih semsem nuam in, kipuahto in, lungkim lo semsem cih om ahi ve. Michael Jackson a siavuanpa in ah khatvei a gelh pen, a vun pen plastic surgery kihihhih ahih manin ni khat ni ciangin a vun hong tam in teh ci ahi ve. I leitung nuntakna tua bang nungta ahih manin sang mahmah, thupi mahmah i cihte khawng zong bangmah na hi tuan kei. Topa a hong om ciangin bekin nuam ahi ve. Zawnna zong hauhna thupi pen Topa a hong om ciangin, hauhna zong zawnna lian pen Pasian a om loh ciangin ahi ve. Maw, tuni-in ah Topa nang hong kihel in, ka haksatna hi hi hong kihel in, hong sam ing, nangmah hong buan ing. Jacob in ah vantungmi tawh a kibuanna ah thupha nong piak madong kong khah kei ding hi a cih pen, Khauh mahmah. Tuni in ah ute naute, tua khatna. A nihna, na lunghihmawh dang, na lunghihmawhna khempeuh pen aman hong sai ding hi ci hi ve. Bang hanga kiko khin ahih manin, kisam khin ahih manin, amah tua program ah, tua hun geelna sungah amah i theih loh kalin zin manga kisam maw thei khang. Ahi hang Topa pen a nungzuite tawh tua munah kihel ta ahih manin, a lungkhamna uh, a buaina uh, aman tuate khempeuh pen Topa in ah hong sai ding hi. Amah in ama vaitak tawh hong saisak ding hi. Topa Pasian in hong huh ciang maw, vantung khawng pan sum hong khiat ngei lo in ah, i up lohte khawng hong piasak citciat ahi ve. I up tengteng khawng in hong pia lo citciat ahi ve. Lamdang mahmah. Kei London pana Rwanda ah 2005 kum ah London ah Baptist World Alliance ah maw, Swanwick kici munah kei zong paper presentation khat va pia kei ve. Tua pana London pana Rwanda ah missionary te veh dinga pai ding. Tua ciang tua pastor 30 tawh kimu ding, ni nih hun zang ding. Tua ka pai ding laitakin ah a sum nei lo bel hi lo. Ahi hang Pasian kiang thu ngen kei ve. Topa aw, yellow fever kikap kul ahi ve tua India mite khawng hua i pai ding ciang kikep nading. Topa aw, yellow fever kikap kul ka hih manin ah nangman ah ka kikap nading sum hong pia in, ci a thu ngen kei ve. A pawlpi lutang i hih tei ciang India sum bel, British pound tawh khek leng kikap nading khop bel na om lo hi lo. Ahi zong thu deih khop a ngen. Thu ngen in ah, thu ka nget nget leh tua nipi ni cianga biakinn lian lolo khatah mi 30 khawng kikhopna ken thu gen. Ei ummawhna, hih biakinn ten love gift hong pia ngel in teh. Maw, thu gen leng love gift hong pia dingin yellow fever kap nading khop bel mu mahmah ning kici-in love gift hong pia het lo hi ve. Aw, inn tungin Pasian kiangah, Topa, nang thu hi hen. Maw, zing ciang kikap ding ka hih manin, hong kap dingte hong pai ding ahih manin, tua cianga nong piak kei le bel nang thu hi hen ci. A zing ciang breakfast nek zawh a, pitek khat hong hawh in ah, zana thugenpa a om lai hia, ci khiukheu e. Om lai mah ci-in ah, bang hiam khat pia nuam ing ci-in a khut a tun in ah, hih ci-a hum bikbek in, kei kiangah hong pai in ah, zana kong piak sawm hi napi, hong pia kha lo in ah, na ciah khin tam ka cih, na ciah nai lo, kei hampha ing ei ci se. Ei hampha zaw kihi napi, mate. Kei hampha ing ei. A tua pen hong pia in ah, ka et leh British pound 40 lian ei ve. Yellow fever kikap man pen 40 lian ei ve. Pawlpi in hong pia lo hi. A hiang meigong khat hong piasak hi maw. Tuni-in ah khat veivei pawlpi in hong pia le bel ahi ding mah hi ve, kici thei e. Thugen, i thugen man beek hong pia le uh kici nuam sim ahi ve maw. A hiang Pasian in ah kei kong huh, kei kong piak hi cih i tel nadingin ah ei lametnate hong pia lo ahi. Tuni-in zong ute naute, Topa'n hong huh nading pen a mun awn peuh lecin hong huh ding hi. Nang sai gige na hih manin Topa'n hong huh ding le bel hih ci dan a hong huh ding na hi ve, ci a ci nuam hi ve. A taktak a maw, ka tate khawng maw, cialpi sung kap dingin ah, ka laisai khawng bang kilumlet phial dingin ah, tua zawh ciang mami aw, pa aw, nidang a kong thuman lohna teng khempeuh ka kisik hi khawng en, ei deih dan khat nei hi. I tate pianthak ding, laisiam ding, nasep ngah ding khawng zong ei deih dan om e. Pasian mun awn un a ci ve tua munah. Hih lai-ah a mun awn ahi ve uh a, a cih nang uh om lo. Lenggah zu zong a phe vengvung lo. Topa sam, Topa ko ahi ve uh. Maw, tua ahih manin ah, tuni-in ah tua pen a nihna hi. Tua ciang a thumna, Topa Jesu in ah tui mawkmawk, ko lam ka pau leh tui maimai, tui mawkmawk, amah in ah a lamdang takin a hoih pen, a khum penin bawl hi. Extraordinary maw. Ordinary cih ciangin a mawkmawk leltak, tua pen a hoih pen suaksak hi. Tuni-in ah Pasian in ah ei pen a bangmah lo teng mah Topa in ah a lamdang hong suaksak thei, tua khut ahi ve maw. Ama program ah, ama hun gelna ah, ama vai ah kihel leng, Topa in ah nang a bangmah lo pen bang hiam khat hong suaksak nuam a. Tua ahih manin hih lai-a Topa in ah a lamdang mahmah pen tham beel gukte tung khawngah dim un, dimsak, tui dimsak un. A dimsak zawh khawng ciang a khut khawng van kei henla, vantung khawng en to henla maw. Pastor-te ka hih ngei dan un ah, khut bang nih bang zak deda phial dingin ah, bangmah hih lo ahi ve. A dimsak khit lian pen uang gen leng, a tui bang a butsukna uh kaikai lai phial le kilawm maw. Tun dim unla ci hi ve. Tua a tui a sunsuk laitak mah un ah zu khum pen a suaksaksak hi ta hi ve. A beel sungah a lut khempeuh, a lut ma pen tui mawkmawk hi. Ahi hang a sungah a lut khit tak ciangin extraordinary suak hi ve maw. A lamdang ngiat na na suak hi. Awte, tuni-in ah no zong, kei zong, 74 kum in ah, 74 December 25 nitak, ka khua uh ah pawlpi upate in ah November kha pak pek panin ah, Pau Pu, ei zong piangthak tung kilawm mahmah i ciangah, Pau Pu, nang Nipi nitak thugen dingin hong kiseh ung ei, ci. Ka laisai November pana ka khua-ul, zan khawngah khua-ul suak e. Lau lua, ling lua. I cih ding lah hi lo, aw cih ding lah hi lo, la lawp pian. Ahi hangah December kha bang tun ciangah nuai hong tung taktak ding hi ta ei kici e. Khatvei thugen ding tua zahtakah nervous e maw. A nitak, Christmas nitakah, sabuai inn lianpi khatah kikhawm in ah, sabuai hong koihsak uh ei ve, sabuai. A sabuai pen len in ah thu gen kei ve. Ka note, ka thugen ding ka gelh pen zong thumvei sinsen ka khel hi in ah. Gen, gam sung khawngah gen leng hoih lo ci-in ah va khel kik zel e. Tua bangah kih pen a sabuai ka let hi in ah, ka thugen lai-ah kak, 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 kak a ci khat om e. Ka ngaihsutna inn ah kikhawm hi veng, ui khawng a kikhuatin a khe in ah, tua sual a khawngkhawng dan a ngaihsun e. Tua ka ngaihsut pen kei nak lin lua in hih a sabuai in kak, kak a ci na na hi. A lai ka nuai ka etsuk le ka khukte nih zong a kituah zel, kikak zel. Kigim mahmah e maw. Bek lo a khiah ka nungzangah khua-ul luang suk in ah, December kha a vot pen a khua-ul nunglamah luang datdat kei. Tua pa pen tuni-in thu gengen kei ve. Tua ni-a bel Topa tua zah hi ta hen. Christmas an zong a lim le lim loh thei lo kei ve tua ku. Ahi zongin ah Pasian in tua bang leltak maw, tua bang leltak pen hong nak zat thei lua. A hang bel ama khut i muh nadinga zang lele. Zattak mahmah tampite zang lo zia ve, bang hangin maw, i kipiak loh man hi. Zattakte kipia le maw, nak zat ding dan. Aw, a hamphat ding dan uh. Tua ahih manin tui mawkmawk Topa in ah a lamdang a piansak leh, nang le kei zong Topa in ah, Topa na khutma hong suaksak in. Nangma nasepna, na lamdang na bawl na khat in kei zong hong pasak in, hong kihelsak in ci ding in ah maw. Tua bek hi lo in ah, hih lai-ah tua bangah Pasian na sap leh Jesu in a na lamdang a sep ma in ah, Topa in ah bang ci hiam cih leh, hih lai-ah thambel gukte dimsak un ci-in midang sawl e. Hih lai-ah bang gen ka hiam, gen nuam ka hiam cih leh, Topa na sap uh leh maw, ama vai ahih manin midangte zong tua vai-ah hong huh ding, hong paipai lel ding ahi ve. Na vision hoih tak na nei a, tua vision pen Pasian a ahih nak leh na seppih ding Topan hong pia lel ding ahi ve. Tua tantan zong ngap khang na ci uh hia? Pasian in maw, nang a ding mi koih toto ahi ve. Tua hangah hiah i siate khenkhat Lai Siangtho sang kah lai khawnga gim le tawl, nopna hi loin gim le tawl teng a mu. Ahi zong a sum nei lopi mah khawng a tunna ciangciang a na huh ding, a na huh keuhkeuh ding khawng na koih e Topa in ah. I cihmawh taktak ciang kalate khawng in hong huh e. Maw, hih lai-ah 99 kum ah kei hiah kha thum hong zin masa, hong zin in ah, ka ciah ding ciangah Washington DC, Dallas International Airport pana lengkhia ding in ah, a hang bel tua Maryland ah mivom biakinn ah ka tun tunga Mother's Day ah thu hong gensak ka hi ve ua. A laisai, mivom biakinn pen a lasak uh zong nasia lua hi mai. A ka nunga a pastor pa uh pen pi 6 le cih hi in ah, gol cih taka gol khat. Kei thu hiah ka gen leh ka nung pana, "Brother, preach it," ci maw. "Gen uh," a ci. "Preach it, preach it," ci kei. A bang nung lam pan hong khut tawh, ahi lai-a ten zong a ci tawh. A laisai, kei a thugenpa buai mahmah e. Ka zin tun na nu in ah, "Na ciah ni ding hong hilh in," ci ve. Ka zin tun na nu in ah, "Ka ciah ni ding hilh, ka vanleng letmat pen hilh." Kei tua zawh kha thum zin. Ua Seattle pana hong ciah kei ve tua ni a. Seattle pana tua Washington DC tan vanleng na len uh leh nai 5 val tak leng e maw. Lengleng mawk. Kei ngaihsutna ua Seattle a khuahun le Dallas a pen a nai 4 lamah kikhia ahih lam pen ticket i lak lai khawngah kingaihsun lolo ei ve. I hong len tak ciang nuai, ka vanleng nawh nuam sing kici e maw. Hi thei bang hileh, a hi thei bang hileh i pilot pa kiangah, "Na nawh deuh o kei, ka flight lap lo thei ding hi ngei," kici le kilawm. Ka tun pheta, ka tun pheta, ka van en samsam in ah, ka van hong pai khe mahmah lo, van hong pai, van hong pai, hong pai lo. Tua laitaka tua Maryland a nu pen kei muak dinga hong pai. Aman, "Na van," ci, ken, "Ka van hong tung nai lo," ci. Aman ah, "Na passport le na ticket hong pia o." A hang bel tua a line pen maw, a kigual pen sau lo mahmah hi ciang lap lo ding na hi ci ve. Amah tua ka passport le ka ticket tawh ding, kei ka van ngaka om. Ka laisai khua ul bang lua ngei ve. Pasian vantungmi teng zong sap theih hileh ka van hong zonsak un ka kici nuam hi ta. Ka lunghihmawh dan khat tua a sunga nasemte khat in mu ahih man, nang van a color bang hiam cin. Amah lukhu khat, khu khat, tua a nunglam pan va lutin va zong in ah, "Brother, I'm very sorry, na van mu keng," ci lai. Tua pen Topa, minute 5 ngak ding, tua a hong tun kei leh ciahsan ding, ci ta. Tua banga ka ngak leh, a minute 5 zawh ciang ka van mu lian e. Zawh ngeu in zusa a mat banga a tai ding hi lo napi, nawhsa man in ah, tua tua nu kiang va pai. Aman ah ka et uh leh ka laisai a na sau dan. Aman ah nang pen hong zekai lua na hih manin ah, hong tunghak lua na hih manin ah, leng lo thei ding na hih manin ngaihsun dan khat ka nei ci. Hih lai-ah na van tawh na ding inla, kei na passport tawh na ticket tawh va pai phei ning in ah, hua pek a counter ah a tunu pen mivom ahih leh, ci hi ve man. Amah zong mivom ahih ciang, mivom ahih leh va ngen ding hing, ci hi ve. Tua ciang ka nget a kong ka lawhcin leh hong hih ciang ci ziau ding ka hi ci hi ve. Hong sam, kong sapna pen zong hong khut van ziau ding. Tua ciang pau se lo a nong pai ding ci hi ve. Kei zong gal et thapai mit bang zong i muh cian kei khak le kici in ah, amau kihoho bel mu in ah, a kihoho mu in ah, tua zawh bang zawh bang tan hiam zawh ciangah hong khuadak phei in hih ci hong ci ziau ve. Kei zong ka van tawh a mai-a dingte kiangah, "I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry," ci pheiphei in ah, "Sorry, sorry," ci-in nupi khat bangin, "I've been standing here for 1 hour," a ci tawh, a tua, "I'm sorry," ci tua nu kiangah zong pai phei suak in, boarding pass hong pia in, ka luggage ap in ka vanleng sung lut e. Ka vanleng sung ka lut zawh nai langa vanleng leng ta hi. Tua pen vanleng sungah ka tut lian leh ka lungsim ah bang om hiam cih leh, aw, Topa in ah a vantung mi khat hong sawl a maw, kei hong huh dingin mivom nupi khat hong sawl hi. Vantung mite zong a kang hi se loin a vom zong om hi. A kangte bekbekin hong huh ding na sak uh leh na hi tuan lo hi. Tua zah takah hong buaipih thei ding a vom hi kei leh hua lai-ah a tunu pen tawh hong kituak het lo ding ahih man maw. Hua lai-ah a tunu a vom khat tawh a kituak thei dingin kha thum pek panin ka ticket khawng hong ngen thapai ei ve tua nun. Pasian in maw, ei geelna tung pekah geel hi ve aw. Tua ahih man tua Topa hong geelsakpa, Topa na lamdang a sem thei Pasian pen midangte ei vai-ah hong pasak, hong helsak in ah, ute naute, tua a sem thei Pasian hi. I zawh nading lamah ci ni in ah, nih mah tawh hong zawh sawm ning in ah, Topa in ah nangma nuntakna hi ta in ah, purpose om lo, tup le ngim zong nei lo, thalawp nang zong om nawn lo, ahih kei leh dau mahmah lel nuntakna pen, a excite mahmah, a thalawp huai mahmah, a lungkim huai mahmah khek thei in, khek nuam den hi. Pasian pen hong kihel tak ciangin very exciting maw. US consulate tawh ka kimuh pen, tua visa a pia zel pa Kolkata a tupa pen ni khat Guwahati hong hawh in ah, ahih leh ko phone a kiho ngei ka hi ve uh a. Aman ah hotel ah ka om in, nitak lam nai 3 le a lang in ah hong tung in, 20 minutes hong pia ka hi ci. Ahih leh kei zong pawlpi vai-a a pai hi in, keima mimal vai bel hi lo. Ka mai-ah ulian tampi pai e. Pawlkhat bang gal, amau a cing, thau tawh a cing pawlkhat khawng hong paikhia uh e. Kei hun a tun ciang lut in ah, ka lut leh, ka kiho leh, a tua pan hong man, bang hong gen hiam cih leh, "You seems to be so excited about Jesus," ci ei ve man. A Jesu thu gen lo kei ve. A hiang Jesu vai-ah thalawp tuak si ci a ci. A laisai hih lai-ah ngasa lianpi khat mat ding om ei a ci kei ve ken. Ama kiangah, bang hangah kei excite lo ding ka hiam? Jesu pen in ah mi khel a, tuni a North East India a kikhelna, Mizoram ah, Nagaland ah, ahih kei leh Meghalaya minam tampi kikhelte en leteh, America-te laibu ka simna uh hi loin, missionary-te in Lai Siangtho bu tawh hong pai a, tua hanga kikhel ka hi uh hi. Western education pen in hong huh tuam mah. Ahi hangin ko nuntakna a khel pen tua Western education, mikang pana pilna hi loin Pasian kammal hi ka ci ve. Tua teng ka gen zawh tak ciang bel a secretary nu kiangah minute 20 khan lai o ci hi, kei ka om pen maw, minute 20 ding pen 40 tan hong pia hi. Ute naute, tua tunin bang gen nuam ka hiam cih leh, bangzah takin mi thupi ta leh zong maw, lungkim lohna tawh a vakvak ahi ve uh a. Lungkim tak bangin gamta le uh zong maw, a sungah hawmpi ahi ve uh a. A sungah hawmna lianpi om hi. Tuni takin ah Topa in ah i nuntakna na lamdang hong bawl nuam bek hi loin, excitement, thalawphuai, lungkimhuai maw, tua tawh Topa in ah khek nuam hi. Tua leh i zawhna ah in, a tawp dongin ah a khum penpen, a hoih penpen hong koihsak nuam hi. Tua pawi ukpa in ah tua zu a kipia a cep tak ciangin ah lamdang a sak ding dan. Ama cih mah bangin hih a tawp donga a khum koih teh ci lo, a khum penpen koih teh ci ci ciate. Ute naute, tua na nuntakna a bei dongin a khum semsem dinga hong khumsak thei Pasian maw. Tuni takin ah tua Topa in ah na sap nak leh, Topa hong sam ing maw, Topa hong kihel in i cih nak leh, Pa Pasian pen hong kihel ding hi. I nuntakna hong kihel lua mahmah ding hi. Tua Pasian pen in ah ei nuntakna hong kihelna hang pen ei a ding pha, a pha hong bawl nuam bek hi loin, ei tawna midangte tungah a pha bawl nuam Pasian ahih manin, a tui zawh, a tui luang, a tui lawng ding zonga maw, thupha a luan nading zonga, Topa in mi nuntakna a lawn nadingin ei hong sam masa hi. Midangte na vei zawh kei leh zong, na innsung bekah Topa tuni takin ah, Abraham in ama innsung a ding a sap a, khangtawna Israelte, Isaac suante, Abraham suante ahih mah bangin, ko innsung khang Topa Pasian hong lamdangsak in, ci-in ki-ap leng, Topa Pasian a kihel leh bel a lamdang khat hong piang teitei ding hi. Tuni takin tua, tuni tak pen i vai pat nitak ahih hangin, a pat nitak mahin na lamdang bawl masa pen tawnin ah, Pa Pasian na sam nuam hiam? Jesu aw, hong kihel in na ci nuam hiam? Topa aw, ko innsungah nangmah hong kihel in ci nuam leng cih banga kisapna, kitona a pia nuam hiam? Tuni tak i sa thei tam maw? Hong paisan ken migi Topa cih i ngah thei tam maw? Power banga i ngah theih ding leh bel, tua worship te mah tawh, hong paisan ken migi Topa, kong thum hong ngai in, kha 6 ahih lai hiam, kha 8 ahih lai, kha 6 ahih lai a, Fanny Crosby, naungek kha 6 ahih lai a, siavuanpa in ah a mit a zatui a sunkhelh, a mit tua zawh khatvei zong mu nawn lo. Kum 90 le cihtan dam a, la dawng 6000 val phuak a, tam phuak lo ta ahih man, pawlkhat bang ama min a phuak ngam nawn loin, midangte min khawng a koih ahi ve tua nu. Ama phuah lakah, hong paisan ken migi Topa, kong thum hong ngai in. Bang hang hiam cih leh aman zan simin ah Pasian in la hong pia hi ci. Khuamu lo nu in khua nak muh mahmah hi. Dotna kidong a, bang kidong hiam cih leh, Fanny aw, khatvei bek khua na mu nuam hiam kici ahi ve. Aman ah a dawnna ah, ka mit ka sih zawh a, ka mit, ka kha mit hong kihon masak ni-in ah Jesu mel ka mu masa nuam pen hi ci ve man maw. A dang mu nuam lo. Ahi hang ka mit a ka muh theih masak pen Topa mel ka mu nuam hi ci. Tua ni-in ah ama la i sak sungin ah, maw, din lamin sa ni-in ah, kei tuni-in Topa, ko inn sung a ding, keima mimal a ding a sam nuam ka hi Topa, a cite maw, hiah a mai-ah hong pai pah lel uh cin maw. Topa in ah hong ciamteh ding hi ei tua. Topa sapna tuni takin a nei ding hang a, thu ngen khawmin tua tawh a zo pah ding hi hang. Aw, baisan ken ni di Topa, kong thum hong na hi. Midangte kiangah bangbang mah kei hong keng kei in. Topa, Topa, kong thum hong na hi. Midangte kiangah bangbang mah kei hong keng kei in. Hehpihna, hehpihna na tokhom mai-ah kisik kong khuk ding, kisik kong khuk ding. Nang hong huh in ka uplahna, nang hong huh in ka uplahna. Noptuam hong pia in, noptuam hong pia in. Topa, Topa, kong thum hong na hi. Midangte kiangah bangbang mah kei hong keng kei in. Nangmah panna pen ka suang hi. Nangmah panna pen ka suang hi. Na maimuh na hi. Na thupha tawh nong pel hi. Lungzah tak na hi. Topa, Topa, kong thum hong na hi. Midangte kiangah bangbang mah kei hong keng kei in. Ka nuamna teng bulpi nangmah, hinna sang pha zaw. Leitung vantung om lo kuamah nang sang a pha zaw. Topa, Topa, kong thum hong Ute naute, mopawi ah a sap manun tuni-ah i gen teng khempeuh a pian nadingin na sam uh hi. No inn sunga dingin khang khat khit khang khat gen theih nadingin tuni takin na sap ding kisam a, Abraham in a sap manin Topa amau inn ah na lamdang bawl mahin na pai a, tuni takin Topa hong sam ing, hong kheng ken ci-in ah sam ni. I vekin a thu ngenin a zawhna ken hong nei ning. Thu ngen khawm ni le. Topa Pasian, tuni takin ah nangmah hong sam ung, nang hong sam hi ing ei. Inn sunga dingin hong sam ung, mimal a dingin hong sam ing. Nang hong sam ing, nang hong sam ing. Halleluiah, halleluiah. Nang kong sam uh hi Topa. Keima inn sung hong vangin Topa, ka nuntakna hong vang. Midangte kiang na van bangin tuni Topa nangman hong vang. A sep zawh loh Topa, ka hih zawh loh tampi a nei Topa. O Topa, nang kong kisam uh hi Topa, kong sam uh hi Topa. O nangman hong huh o Topa, nangman hong sem o Topa. O nangmah mun kong pia uh hi Topa. Hong sam ung ei Topa, hong sam ung ei Topa, hong sam ung ei Topa. O hong sam ung ei Topa. O kei hong khen Topa, kei hong khen Topa. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. Nang hong sam ung ei Topa. Halleluiah, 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 halleluiah. Amen, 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 amen. Nang lo lungdam nuam kei Topa. Nang lo kicin nuam kei Topa. Kong kisap uh nang hi ei Topa. A dangdang kei ei Topa. Tuni nang kong sam uh hi Topa. A dang sa kha ung Topa. A dang sa kha ung Topa. A dang na buai kha ung Topa. Tuni Topa nang hi kong kisap uh, nang kong sam uh hi Topa. A dang na buai lo kha ung ei Topa. A dang na buai lo kha ung ei Topa. Tuni Topa nangmah bek hi Topa kong kisap masak uh Topa. Halleluiah, na dang ka buaipih uh tam lua, ka awlmawh uh tam lua hi Topa. Tuni Topa nangmah bek ka kisap lam uh Topa, nangman nong phawksak hi. Halleluiah, halleluiah. Thu dangdangte sangin Topa, tuni nangmah bek hi ei Topa. Sum le pai kei Topa, pilna hauhna hi masa kei, Jesu nangmah hi teh Topa. Topa, Topa, hong thu hong ngai ing. Midangte kiang na ban bang mah hong kheng kei in. Hehpihna na tokhom mai-ah, hehpihna na tokhom mai-ah, kisik kong khuk ding. Nang hong huh in ka upna noptuam hong pia in. Topa, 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 kiangna ban bangmah kei hong kheng kei in. Sapnate a za manlah Pasian hong paisan loin, kimanlah bawl loin, ko a hong ngakin, kong sap tak ciangun ah ko vai pen nang vai na suaksak a, ko buainate nangma buaina na suaksak a, hong huh dingin nang a man gige Pasian, tuni takin kong sam uh hi. Komau mimal kisapna nang hun hong pia in, mun kong pia uh a, tua bek hi loin inn sungah zong Topa, ko inn sunga ding ciatin zong nang kong sam uh hi. Topa, hih lai kiteng nupate in ah a dam sung uh a a gen cimmawh ding uh bel i kiten ni in ah Pa Pasian in bangmah lo panin a khum pen a bawl hi a ci uh. Tunin zong nupa kalah a khum pen hong piangsak inla, inn sungah a khum pen hong zangsak ta in. Leitung khatna lakah teng hi ung. Tua lakah Pa Pasian, nang hong samte kiangah na lamdang bawl a, a sisate a thosak a, a cimawhte lamdang taka honkhia Pasian in, tunin kote inn sung ciatah khalam sihna panin hong thosak inla, bek loin Topa, tuni kong sap manun nangmah ko inn sungah a teektangin hong pang ta in. I Pa Pasian hong hehpihna thupha ahi zongin, a si le sa tawh hong tankhia Jesu Khrist hong itna ahi zongin, Kha Siangtho ompihna, tuisuahna, gahphatna, a khum semsem nuntakna tu le tawntungin eite sungah khansakin om ta hen. Amen. Lungdam ei leh, tua bangin a zo hi ni ei.